Пӗлтӗр ҫулталӑкӗпех пирӗн республика Украинӑри вӑрҫӑран тӑрса килнӗ ҫынсене пулӑшса тӑчӗ. Укҫан, ҫурт-йӗрпе тата вӗсене ӗҫе вырнаҫтарса. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене каллех тепӗр ушкӑн килсе ҫитрӗ. 12 Украина гражданӗ хальхинче Ростовран Шупашкара килсе ҫитрӗ. Йышра тӑватӑ ача. Чукун ҫул вокзалӗнче вӗсене медицина тата социаллӑ служба ӗҫченӗсем кӗтсе илчӗҫ. Ҫитнӗ-ҫитмен Украина гражданӗсене врачсем тӗрӗслерӗҫ. Хальхи вӑхӑтра таркӑнсене Шупашкарти курортная хӑна ҫуртне вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ. Паянхи куна Чӑвашра Украинӑран тарса килнӗ 2713 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ытла ҫемьесенче хӳтлӗх тупнӑ. Игорь Поручиков, Республика.